Amharc Éireann na léiriú Gael Linn. Bhí uisle éireann na láthair in hálaníomh pórach gaist an le clian úr a tháinig seantíó ceala agus an taoiseach nua ag intealmhú an uachtaráin Éamon de Valera. Wahi an chuideachta éiriarc gur a ócáid stairiúil rompa agus iad a fanacht leis an uachtaráin tauí. In dhéanacht le Éamon de Valera bhí a bhean chéile an tánaiste agus an dochtúr ó rian. Sa gólúdar cáilúil tá tainóirí ó hire i géin an cardinéal Dalton Ord chléir eile agus teachtaí a scach ordinéirin. Chuir an príomh rehebh tús leis a seanamnas, léi sé forógra na hifige gan ábhar uachtaráin. Déantar uachtarán ar éirin Éamon de Valera i síniú an orógra gó. Éirín an tináil na seasa a nómás gan uachtarán nua agus séitear airchas trompa é onóir dó. Rinnean taoiseach comhghairdeachas leis an uachtarán agus dúirt is le bród agus áthas croí a bhaine muid duit ar an ócáid seo. I chur deireadh leis a seanamnas a ghlacann tú uachtarán nua buíochas leis an taoiseach agus lena haimchara seantaí ó ceala ar a thon féin agus ar thon phobal na hÉireann go bhfuair a dhialseacht agus a ghuaireacht go náisiún. Nuair a chríochna sé chuir an cólódar a measa géal dó. Ó siirí go tír chonail tháinig na currach seo go cuan na gaiilehe agus anois tá siad a réiteach go tréim. Bhí is cín 60 míle sa sló mór a tháinig go bóthair na trá i mlíana. Bhfuil an mí á búteoirí na bliana a nura seo géal idir móir, bhriseadar cruga. Rith péide as na trí forrása sa rás críbhe. Péide as círaí, péide ón glór, ceann as áraing agus ceann ón gearú an rua. Ba dheal gur an chearú ruan cín agus inis chothaí á leanacht, rinne na fir eile a níl ach ní radar an anacha. Bhua cirú na cearú an rua go héasca, go dtíobhann bhúgó ba thacht as sasana. Nuair a chruinne na slúteir a Walt Disney im le clia, is dóigh radar a súil go mbeadh leprechaun aige. Ach nuair a tháinig sé níor a bean si ná púca haon aige. Chiat buchailí na carach go mba suarach an mhaise go é fear spórtúil mar ré. Is tíos an ábhar clam ríoga labhair sé go lách granmhar leis na daoine. Ach beáil le cuid acu ba breanú ar a chlán na sean chóir de beaga spórtúile Minnie agus Mickey an Uasal MacLachlan. A gondaíobh le clia theas tháinig fáiléirí le chéile as sasana as albain, éireann agus an bheat an mhig a caitha le coluair cré. Bhí comórtas ghá lá acu agus suas le ghá chéad acu i gcimaíocht. Le inneal caitear an coluair cré san éir agus scaoiltear leis, ní mór a bheith eilte go maith le n-aimseú. Siad na sasana a bhua an comórtas fórne agus muintear na breataine bige an toracháir éanair. Agus ba é deireann scéal gur chaidir 36 míle piléir.